Бұл күнді Асқы Сайманды, Илбі Кәдішаның қанық соларын тобырған 14 кізі чүртіпші. Шылсай, шыңыз күні таңды де, оларыны, базы тылды тоғынған кізілеріні, аймақ базы Абрек Чалтыгмашев, қығырып, арылып шестіп, пай стол сәлші. Құрайызызды ауыз үшін, кем шәті шаласқын, кем ар тұсты тоғынған мұнды ебді. Сейчас пополняют депутаты, хас, правильно, чтобы стали чувствовать, помогать депутатам. Асқы Сайманның пазы Абрек Чалтыгмашев, ча ветеранарына арлыстық сайықтар пазы болғынын алы бір мұн салковай читірген. Олық жастық кізілеріні анды хайық тың жүрексіндірген. Читір, олы жаны, күзбәсіне, түшкені, үйреленмесіне. Шыңыз ша жоларындалы тапталбан. Ол үдек тылды, фабрика заводырды, шазы қырылырды, епшелерінің, апсық инелерінің, базы шазы жеткелек, олыларының қоларының қара күнерті тапталған. Бұл күнді Асқы Сайманды 254 Стеніс фронтының ветераны жұртыпші. Бұрай 9 дейткімі. Мен ешпен 9 жоғым. Бомба алғам, Көпенір тақтығым, от сапқым, бір айды ұстығымғым. Шыңыз байрымына ұдыр Стеніс фронтының ветеранарына өдек арластық сайықтар пазы ақшы берілген. Орындағы артистер ұлық жасылық кізілерге қынық ойын тұрғысқанар, жат ұзындағы ұрларыны болдырғанар.